Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Wanzeru zake ku State House kukongola akatenga mascreen akupakira mumatumba kupita nawo. Muntu ku State House pomweko akatenga tudzi akupaka chikupa cha ujeni. Kota ulatanena kuti ngatiwa kudaba kuti machimwe awali kuti ndingodaba kuti kantu akanga ti school anapita koma anapita school zake zimene abishinga biteko. Chifukwa kuonetsa ngati mbuli zotera kuti chakuzoita tunakula zimene zizo ngitima wanga wose zero zanga zonse. Anthu awa samafusa kuti lero la fusa kuti kodi mukutimangiraje mukuti wenda wende chifukwa chani kodi mukutisakasaka chifukwa chani machimo osadapamulaje ndi machimo ambiri ona kuti Malawi tungodikira ati pressure ambiri kutoka kwa Malawi kuti tuone kuti iwo ndinona panga somnila kusasauzija panopo zamba kwatadira ngezamba kwatadira kumanena kuti ayi mutisakasaka MCP mutilonda ine ni mafuna ndi watsutse zimene kuti iwo aja zingovomereza kapena zingopepesa chifukwa machimo iwo ngosawerengeka kuti iwo adayiwala sonena kuti mboma anthu amachokamo adayiwala zoti tsiku lina tizaluza iwo zikaganiza kuti mina namutengera boma likhala one party so azitandutse likhala one party system tizikatu kaulitsidwa nthawi ni nthawi zokadaluza zoti atakanje mpaka otoka mboma analibirezo ndanthu awampake kuti apake tutsi ku State House mpake kuti atenge gawo athawise ndipake ndi zina zija kandi ma black box kazijani zozija mpake kuti akachibanga ikwana ono ika ali pamene posatachoka poso koma leroli chifukwa cha nzeru zawo zimene zizi chifukwa cha mafunso awo amene akuyankhula apa waifilamentiri kumakunja kuno Malawi tutana akufuta mafunso opusa amene munthu wanzeru ngati chitsola sangayankhe munthu wanzeru ngati German kwajetsera bwira sangayankhule chifukwa bibi yawo ndiyopelewera ndiyodota akuteteza chinthu cholapika chimene chikuonekeratu kuti choyipa iwo akuchiteteza chikhale chabwino abwana nilecheze pamene popo mafuna ningolekeza pamene popo papinako agoti kubudusa ambaye kunja umezokwiya nikuti kudikira zambiri loti ngoma lichite pa MCP yazunzatu yaunungatu yabandalama kukuka kuonekeratu zosa ina kupanga ICP apanga bwana nilecheze pamene posikomu kwambiri. Amhango? Yes. Are we not exaggerating issues here as a country in Kanyagaru, Mokakalape? Can't we just leave that? Because Malawi and Agudero is one of them would walk out on Khan, you're saying a week over. They must find any choice. Ngati by exaggerations, the Podiamana with the party be Paliminga, if I'm a Kunjaku to go to a car, Agabino. Palita Mina Kutuza, kungochi akungotipira chintu chikalenga chichiona kuti na ayaruke because zina zine anatipira kukachira stage kunyumba kwa panako zimene zimaina kuti akachira stage zimene ngapino kakusida stage ndipo ngati kuli kuzipeza tukungomva pekesera fani pekesera ndolepera kuti nene fani pekesera chokwati tsimikizeni kuti panapesa kuchina chili chose patimina mafuno kapizazo koma samada ine ndizimene tikukhumudwa nazo za 20 anali ndi wakazi ndi kuipi ndipo ndi anthu oti kuti ndipo Mulungu alongelere kwa family waboma satalioneso chifukwa zimene apanga iwo anapanga zizolopika zimene Malawi kungwa watu bosungula nazo ndiyo kuti exaggeration nona kuti agalu invade kuti apati party bi Paliminga ngati exaggeration tilatu tasamina chile exaggerate kapena achitakupa ngati story ya galu kuti ikalenga ti mwina ndi mmene ilili pamene zalizaboti koma ngati iyo kuti agaluwo anatingidwa ndi wankulu yana na nyumba za State House kuzikawisa kubika bisa kapena kuzisowetsa kukazipa. That should be a case imene I need kufufuza kwa kumeza kunga pita galu ni ku State House kwa kumeza ni kunyumba kumene kuli president kwa nyumba galu kwa president ku State House kumene makala ndu ama president kwa amena hasa kiba ndia atuda kakali kubepo apina kwa kali ziweto kumene zoso so ngataushita kuku ngadiyo ichetiwa tawa tutatu dawa imbaso mlando amina Afrika nku apanga zimene koma ngati ali kuzina zoona ndikati mpesa chisoni kwambiri MCP is making and ikungosono ngia mbili ya wonzi
basi ndikeze pamenepo. Tathokoza mhango kumzuzu mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kupitira kumva maganizo anu pa nkhani ya galu amene akumveka kuti amene wa nasowa ku State House. Apolisi mpaka nokaita chipiction kunyumba kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale achakwera. Mukuyilandira bwanji nkhani pala ino? Maswera bwanji? Maswera bwanji. Ineyo ndaswera. Dzina lanu ndi kuti kumeneko? Kwezalamba kuno kuvisanza. Amkwezalamba mutakwezako mawu pang'ono cholinga choti Malawi South Africa akumveni. Okay, Amkwezalamba kuvisanza kuno. Kodi visanza nkuti bwana? Kunchisi bwana. Ana mpesetsa ni madaba kuti kodi mpati. Chapano kunchisi nkhani imene yachitikiramo. Tingamveko maganizo anu kuti kodi what is your comment? Maganizo anga aliona kuti nkhani iyi yodandaulitsa ndithu. Chifukwa zinthu zaboma zinokhala zaboma ndithu. Ngati wina anafika poti mina ayalutse ajakwerawa nikutenga agalu afika ndalakwitsa. Agalu amenewo adagula boma kuti liziteteza mtsogoleri amene ali kalenti. Yodandaulitsa. Ndipo maganizo anga naona kuti muna mwake anthu ang'ono amene ali kumeneko amene awagwiritsa ntchito agaluwo atafufuza kuti agalu anasowa bwanji pa agalu unophunzitsidwa amene ali communication yake. Umuntu amene ndilile pano sindingalambwire galuyo ndikuti ize zangozi. Kuda makhayo nje? Agalu aja anthu ali ni munthu wawo la kupolisi aja. Suri mukanguchoka kuti mukatira mukagwira galu. Ayirere akulumani. Anthu amene amagwiritsa ntchito agaluwo ofunika amene watsalidwe. Chifukwa atendezeke kuti ajakwera angafika pokagwira galu. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.